السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الذي أحل النكاح وحرم السفاح. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه من أهل التقى والوفا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. الآية، أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kiai Haji Sya'rani, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ghuru kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja, Kiai Haji Syabil Ar-Rasyad. Tor jhughân sadhâjâ jajaran majelis keluarga sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Syaikhil Mahbub Kiai Faridur Rahman. Bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng. Namong dâ' ka sadhâjâ, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sedikit pun, ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo pini seppo, secara khusus tokoh masyarakat, pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon, hadirin hadirat, muslimin bân muslimat sè èmolja'aghi Allah. Kedua mempelai antara Kiai Faridur Rahman dengan istri tercintaèpon èngghi ka'dinto Ning Islah Maimunah. Tor jhughân antara Kiai Muhammad Anas kalabân rajhi tercintaèpon Ning Aisyatus Saidah. Bân sadhâjâ hadirin hadirat sè èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, mangkèn kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi along-polong è ka'dinto tempat dalam rangka nyombhângnga du'a barokah dâ' kamantan sè kampa. Kebetulan Lora Faridur Rahman ka'dinto ghuru bhâdhân kaulâ neng Senasen. Dhâddhi, dân kaulâ dhimèn termasuk tokang kombhâna rasobbhâna beliau. Insyaallah barokana Tad Farid nèka dâpa' ka kanto mangkèn, alhamdulillah, èambâ' è lowar kèng sè ngambâ' lopot ghi' bhuru. Kebetulan kaulâ neng è mobil budi. Ajâ kiai, kiai, bânnè, bânnè, terros totok è kaulâ kapan kalowar pas èentar. Maso' ka dâlem pas bu-kembuk ngoca', "Eh, aslina nè'-kènè'." Abis ghellâ'-ghellâ' kaulâ sè nè'-kènè' karo orèng ngetthok, Bu. Mana, mana, mana. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Hatim Al-Asam ka'dinto pernah menyatakan dalam salah satu maqalahnya, "At-ta'anni minallah, wal ajalatu minasy syaitan." Kalakowan tennang, kalakowan santai ka'dinto dâtengnga dâri Allah. Mangkana Kè Farid nèka termasuk ngalampa'aghi nèka cè' tennangnga, sè arajhi cè' modina èngghi. Kaulâ teppa' ka sè akhèran, alhamdulillah mangkèn ana'na duwâ' kèng abit sè andi' ana' polè èngghi. "Wal ajalatu minasy syaitan," sementara kalakowan aghâr ka'dinto dâtengnga dâri sètan. "Illa fi khamsati mawadi'," kecuali bâdâ lèma' kalakowan aghâr, sè lèma' aghâr ka'dinto termasuk bânnè dâri sètan, tapè fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tenang, santai dâri Allah. Ager kabhuru, kasoso dâri sètan. Illa fi khamsati mawadi', kecuali bâdâ lèma' kalakowan ager, nèka bânnè dâri sètan, tapè tamaso' lakona Ghustè Kanjeng Nabi. Bân kaulâ sareng ajunan èsonnataghi ager è dâlem sè lèma'. Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata, mon bâdâ orèng matè è taman sarè, sonnat dhuli rabâdin ketika orèng nèka jelas matè. Mè' èpangghi jhâ' jelas matè, bâdâ tandhâna rèng matè nèka. Sè palèng ghâmpang, kolè' nèka cellep kabbhi. Nèka tandhâ jhâ' nèka la matè. Mon ghi' anga' jhâ' endher pandi'â tako' aghulubuk, ngghi. Coma mon rèng Madhurâ bânnè karo matè sè bâdâ tandhâna. Matèya ètemmo mon bi' rèng Madhurâ. Kan èngghi, maso' roma sakè', ponakana nyandhâ, ghibâ molè bâbibi' jâ. Arapa, Cong? Ta' kèra abit polè. Mè' ètemmo, kopèngnga jâ kèro'è. Ya, mon tennyeng kopèngnga jâ pakkai bânnè kopèngnga rèng taman sarè. Kalau sudah jelas-jelas wafat, maka sonnat untuk dhuli èladhinin, dhuli èpandi'i, dhuli èbundu', dhuli èsolatin, dhuli èkobhurra. Bi-lebbi zaman kadhi mangkèn. Mon pas ta' dhuli èpandi'in mangkèn capo' bhândhung, karna rèng matè, bhândhung kèya mangkèn. Èngghi napa èngghi? È taman sarè bânnya' jhughân orèng dâpa' omor. Orèng songkan bânnya' jhughân. Dan ghulâ ghi' bâri' malem kaonjhângan dâ' ka Bâdhuri Pamekasan, aghi-pangghi bân sala sèttong kèyaè, kèyaè nèka pas mator, "Tad, kadhi napa è Bhângkalan?" "Bhângkalan ampon lastarè, Kèyaè. Orèng songkan ampon bârâs, orèng sèdhâ ampon tadâ'." È Mekkasân, è kanto perpang, Tad. È kanto mangkèn tempona bânnya' orèng sakè', tempona bânnya' orèng matè. Mala ghellâ' ghulâ sè kantowa tahlilan bhândhung tello'. Pas atanya ka ghulâ, "È Bhângkalan mè' lekkas marè, napa rahasiana?" Bi' ghulâ èkabâlâ, Bhângkalan nèka marè kaadâ' bânnè ngangghuy rahasia, kèng polana sè nganam ngawwâlân. Jhâ' sampang ghi' hat-sehat Bhângkalan la bânnya' matè ri'-bâri'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, pemerintah belum mengadakan PPKM, Bangkalan sudah mengadakan lockdown parsial. È Perdis sè bherri' bâcaan, kami masyarakat Bangkalan, Desa Durjan mengadakan lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Arapa mè' aghellâ' kèbok? Lockdown. Bu, towa' kerrèng apa dinna' arè pacè' saran ghâllu. Mala Bhângkalan nèka, panyakèt nèka bânnè panyakèt corona. Panyakèt korenan. Jhâ' per roma sakè'. Per orèng sakè', sampè' bâdâ ngoca' è Bhângkalan, "Pokok, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang." Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ' èngghi. Abâca ghellâ' sè ghi' ta' majâr tè-ngatè, Bu. Mandhâr salametta. Sè songkan mandhâr bârâssa. Sè bârâs mandhâr ta' songkana. Sè la sèdhâ du'aaghi husnul khotimah. Sè ghi' ta' sèdhâ du'aaghi mandhâr lanjhângnga omor. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Amin dâ' emma' akabâ. Apa èkalakowa? Nah? Ta' mon ngodâ makè la ta' matè napa jhâ' manossa nèka towa èngghi napa èngghi? Mangkana, manossa nèka bâdâ bâktona, mon ghi' omor 30 makè ta' matè padâ. Jhâ' rèng odi' ghi' nyaman, ghighi ghenna' kè mon la omor 120 ta' matè napa èkalakowa? Nèko TV mata rabung. Ngakan ko' sapè ghighi karè duwâ'. Tanggi makè bâdâ laguna, "Pasang gigi palsu kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' tettel jiyâ. Sè la tettel ta' èkollè nèng ghin konè'è. Pon, nèka sè partama. Napa sè partama, Bu? Arè kaloppaè. Cè' lebura pangajiân dinna' arè ghi' ta' toron la èlang kabbhi. Setiap kalakowan ager ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Illa fi khamsati mawadi', kecuali lèma' kalakowan. Sè ka'dimma lèma' kalakowan ka'dinto bânnè dâri sètan, tapè fa innaha min sunani Rasulillah. Termaso' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', ager sè bânnè dâri sètan tapè termaso' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi, wa it'amud dhaif idza nazala. Mon bâdâ tamoy dâ' sèttong compo', bâdâ tamoy entar dâ' sèttong roma, pas tamoy nèka dhuli èkaangka'èn, maka ngangka'è tamoy ka'dinto ager sè termaso' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana sè lebbi hebat polè, mon bâdâ tamoy maso' pas langsung èdhi'-berri'in, maka ka'dinto, "Fa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil." Sampèyan ka' kanto, sareng Kè Sa'roni, sareng Kè Haji Sabilal Rosad, èparèngè hidangan, parèngè dhâ'ârân, èparèngè jhâjhân, alhamdulillah, karè bâddhâna kabbhi nè. Maka sampèyan dhâggi' kapan ghubâr dâri ka'dinto, dhusana sohibud da'wa, dhusana sohibul hajah è ka'dinto èberkadhâghi ka sampèyan kabbhi. Amin, èko. Yâ èngghi amin, Bu. Tuan rumah dhusana ma'lè tadâ'. Amin, Allahumma. Èberkadhâghi ka sampèyan kabbhi, dina bi' sapa èropa tadâ' jhâjhân, yâ. Kaulâ ta' kalèro kèya ngakan ghi' bhuru dâlem samarang. Dhusa nèka bânnè èparèngaghi ka sampèyan, tapè ca'èpon ulama, "Fayulqa fil bahr." Saamponna dâpa' ka jhâlân, dhusa nèka èbuwâng ka tasè'. Dhâddhi sampèyan coma kèng ngèbâ'aghi. Mangkana mon bâdâ tamoy dâ' compo'na sampèyan, tamoy ka'dinto sonnat dhuli kaangka'èn, tamoy ka'dinto sonnat dhuli rèng-parèngèn. Kapan tamoy nèka palèman dâri dâlemma panjhennengngan, maka dhusana panjhennengngan ètoro'aghi dâ' ka tamoy, sehingga orèng sè katamoyan mon dhuli èangka'èn, dhusana tuan rumah nèka tadâ'. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana orèng lambâ', orèng po-seppo nèka messen, sènga', Cong. Mon bâdâ tamoy toju' ka romana, Cong, dhuli pakalowarè aèng. Pala tadâ' sè laèn, aèng dhuli pakalowar. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâgi. Apa mè' aghellâ' sè lekko jâ kopi, Bu'? Sè ennèng èttè rèya. Sè lekko tadâ' makè sè ennèng ènom. Aduh, panas, Bu'. Ella' sè tèmoran bhâi. Bismillah. Gelar mon panas ta' nènjâ kajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Arabat orèng sèdhâ, ketika orèng sèdhâ ka'dinto ampon jelas matè, termasuk min sunani Rasulillah. Aparèng kaangka', aparèng hidangan dâ' ka tamoy saampon maso' dâ' sèttong tempat, min sunani Rasulillah. Sè nomer tello', ponapa kalakowan-kalakowan aghâr bânnè dâri sètan, tapè termasuk min sunani Rasulillah. Al-Imam Hatim Al-Asam adhâbu, "Wa tazwijul banati idza balaghat," makabin ana' binè' ketika ana' binè' nèka ampon bâlik. Dhâddhi makabin ana' binè' sè ampon bâlik, ka'dinto termasuk min sunani Rasulillah. Bahkan Kanjeng Nabi ka'dinto makon dâ' para sahabat, ana' binè' sè la bâlik èpakon dhuli pakabin. Sahabat mator dâ' Rasulullah, "Ya Rasulullah, mon ana' lakè' dhuli pakabin ghâmpang, tapè mon ana' binè' kadhi napa mè' èpakon dhuli pakabin?" Rasulullah pas ajâwâb, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Carana ana' binè' èro dhuli pakabin jiyâ èpakon angghuyyin emmas kalabân salaka. Kalabân bhâsa Taman Sarè, ladhinin, beddhâ'i, paraddhin. Tor kadhâng ana' ngètorot embu'ngnga beddhâ' 3 jam ta' marè. Adhu, lebbi entara ka mantan lebur èngghi. Jhâ' alè setthok nèka, sè kanan satengnga jam. Sè kacèr sè terro padâ'â bân sè kanan sajjhâm satengnga. Po'lot cella'na dâgghâ èlang koncong. Sibuk nyarè todhi', marè ètajhemmè pas èberri'in oli. Panè pasang cabrak bânnya' ghâllu olina. Èkosot polè. Bâdâ tor kadhâng ècokor alèssa pas èpakènè' ka konco. Arapa jâ, Lè'? Lèman cèrèt. Bâdâ sè jhung kalèrowan polè. Bânnè karo ècokor èpakènè', ècokor èpatadâ' sakalè. Kapan la tadâ' sakalè, pas èyallè pa ka attasân. Ngallè pondasi ta' cocok ding Pangèran. Bâdâ napa tadâ'? Mon Taman Sari sè bânnya' nèka è Jhâbâ, Bu. Jhâbâ Tèmor, ghi. Mon Jhâbâ Tèmor kennengnganna pas ècokor èpatadâ' sakalè, Bu, pas èpacelleng bân po'lot cella', dâpa' ka acara mantan teppa'na èpello pas aghili adâ' biri ka bâbâ. Pala tao ap-sa'ap kasiyangan, rowa. Marè dâ' iyâ è bâbâna alès ghi' èberri' rep-ngèdhi rep potè, apa nyamana rep potè? Sidhu. Lebur pana keddhep, pala tao nang-konang. Mon mantan nèka èpaghântheng jhâ' kèngèng fotowa. Ngangghuy bulu kèjhâ' saè. Jhâ' rèng Taman Sari kèng entara ka pasar. Pas ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan. Lebur pana keddhep, pala tao limusin, rowa. Pas mangkèn nèka bâdâ make up sè palèng anyar, nyamana make up ala Nisa Sabyan. Onèng make up ala Nisa Sabyan sampèyan? Ètèng-tèngal nè èparamè raji dhiddhi', Bu. Nisa Sabyan jhâ' rèngan raddhin, kolè'èng potè, lakona anyanyi, lebur. Dhi' Sabyan pas noro' bunte'. Jhâ' rèngan lakona ngarè'. Kolè'èng coklat. Lebur pana pamèra pas enga' sèng bi' dun-budun, lo. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Rèng binè' nèka raddhin nèka ghâmpang, ghi. Rèng binè' nèka mon terro raddhinna aslina bânnè beddhâ', Bu. Pèrengngaghi. Sè partama, daimul wudu. Bhâtal aodu, bhâtal aodu, bhâtal. Kaulâ bân sampèyan padâ daimul hadas sakento' etto'. Daimul, bânnè pas aobâ, orèng pan ahli aodu nèka bânnè pas aobâ raddhin, bânnè. Kèng sè ngabâs senneng. Kaulâ ghu patè ghântheng aslina, Bu. Pampentong bân akowa. Kèng èlèng-jhellingngaghi jân abit nyè' jân kalem sanèka lè. Dhu ta' langkong Tad Farid èngghi. Aslina mon kadhibi' ghântheng, kèng polong bân Tad Farid ghulâ, wah, celleng èngghi. Sanèka manossa nèka napa ca'na perbandinganna? Ca'na dengan manossa nèka èghâbây dâri tana, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa nèka èghâbây dâri tana, abâli ka tana bân jâgâ dâri tana. Kèng tanana cem-macem. Mon Kè Farid nèka èghâbây dâri tana galis. Mangkana konèng ghântheng ghulâ, tana kobi. Ajâ' ghellâ' padâ kobina bân kakè, Lè'. Mon orèng paè kobiyaghi bi'-dhibi'ân. Ghulâ mon ka rèng binè' makè potè ghu parcajâ, Bu. Jhâ' èpelpel dâ' iyâ. Nga' ghulâ toman nemmo bânnya' rèng Taman Sari Pasar Sampang. Adhu, mon mowana potè, kèng lè'èrra celleng. Tao bâghân dimma. Saporan, saporan, Bu, saporan. Bânnè sampèyan, bânnè, bânnè. Orèng, ghi. Orèng, iyâ mon sampèyan orèng. Pon, mon terro raddhinna ca'èpon ghi' bhuru sè partama, daimul ahli wudu. Bânnè aobâ mowana, kèng sè ngabâs pas senneng. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ongghuwân, Bu. Bâ sampèyan makè raddhin, mon apolong bân sè raddhinan, yâ èlang. Èngghi. Èngghi. Sampèyan mon sajân awudu, sajân asinar. Bânnè pas aobâ, kèng sè ngabâs lebur. Sampèyan sajân abeddhâ', jân ta' kèra awudu. Haram ta' kèra mantan pokol 1, sampèyan abeddhâ' pokol 11, mantan marè kol 3, haram makè dhuhurra èlang. Arapa? Sè awudu'a tangghung tako' nganto', rè. Napa-napa polè pas abeddhâ' sampèyan awudu'a. Alipstikan ngangghuy lipen. Kapan marè lipenna èpasang ngakan mata arè èkobbit èpakènè' angangaè parajo. Arapa? Tako' lipenna nganto'. Kancana akandhâ pas ta' akèkep sajâwâb. Ghellâ' dhâddhi kakè, Lè'? Dhuwârâ'. Kon sapa? Kon tang sakoko. On. Daimul wudu, ngghi. Oleh karena itu, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Yuk. Pottra binè', pottra binè' kaulâ ajunan angghuyi emmas, angghuyi salaka, kalabân bahasa sè laèn, jadikanlah seorang perempuan itu menarik, sehingga rèng binè' ka'dinto ghâmpang orèng lakè' untuk senneng. Mangkana nè' binè'èng sè ghi' ta' alakè, dhuli alakè, Lè', dhuli alakè. Palakèng cè' ta' nemmona alakè engko' padâ, mayu. Wong tempona matabâr, Bu. Alakè ghulâ kor jhâ' wa-towa, Bu. Ghulâ nèka kan ghi' omor 14 taon, yâ. Nyarè sè sajâjâr dâ' iyâ rowa nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Oleh karena itu, para ulama, para masyayikh èman ka'dimman, pottra binè' ka'dinto èaghârraghi. Karena termasuk makabin pottra binè' merupakan ibadah bân lalampan dâri Ghustè Kanjeng Nabi untuk èli-dhuliyaghi, mandhâr kaulâ ajunan padâ bisa'a ngalako. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, rabuna kaulâ ajunan è malem samangkèn ka'dinto dalam rangka kèng nyombhângnga du'a dâ' ka mantan sè kampa, èngghi? Apa-napa sabâb? Mantan ka'dinto parjhâlânanna jhâu. Kaulâ bân ajunan mon la seppo-seppo nèka insyaallah ngaghâli rèng kalowarga nèka ta' senneng ngetthok, ta' sossa tho', èngghi napa èngghi? Mantan nèka bâdâ mantan anyar, bâdâ mantan la. Mon mantan anyar laguna, "Ko mantan anyar, sampèrra anyar." Ngghi? Pokol 7 matè'è dâmar. Nèka laguna mantan. Mon mantan laju kan laèn laguna. Ko mantan laju, sampèrra laju, makè abeddhâ' pagghun ta' pa. Sapa monyè pètè', yâ? Maksudnya bagaimana? Ada fase di mana mantan nèka anyar, bâdâ bâktona mantan nèka mantan la. Lah, makanya Allah dâbu dalam Al-Qur'an, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun." Manossa saamponna apolong dhâddhi mantan lakè' mantan binè', Allah nèka aparèng duwâ' parasaan. Yang pertama, mawaddah. Ponapa mawaddah? Parasaan lebur, parasaan. Orèng nèka mon mantan anyar, kadhi sè duwâ' nè, nèka sè palèng rajâ, parasaan leburra. Anapa mè' lebur sè palèng rajâ? Karna katsiran ma tata'allaqul mawaddah bil ajsam, parasaan cinta nèka biyasana berhubungan kalabân bhâdhân. Orèng nèka mon ghi' ngodâ, sè lakè' ghântheng, sè binè' los nèng, sala alos konèng. Kèng mon omor 80 bânnè los nèng, nèng los. Sala ta' konèng, celleng polos. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkana mon mantan anyar, nèka sè rajâ ca'èpon ulama parasaan leburra. Makanya Allah meletakkan kalimat mawaddah sebelum rahmah. Sementara mantan laju, nèka sè rajâ bânnè parasaan leburra, tapè parasaan nèserra. Bâ lakè' ka bâ binè' nèko lebur aslina. Èngghi napa èngghi? Apa sè èkaleburna? Jhâ' rèngan kolè' la kèro. Èngghi. Obu aobâ potè. Èngghi, bâ lakè' ngoca' ka bâ binè', "Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, tetapi kini kèro kakabbhi. Bahkan gigimu tinggal sebiji." Aobâ ta' aobâ? Adâ', bur-leburra mon la towa nèka èlang, mala makè setrum ma' tadâ'. Kaulâ serrèng acarèta setiap acara mantan, mon towa nèka adâ'. Mangkana bâ lakè' biyasana asarèn è langghâr, bâ binè' tèdung è dâpor. Kan tanya'aghi bi' kompoyya, "Mè' pas laèn kakè, Bâ?" Nyambit bâ lakè', "Adhu, mon la towa adâ' bâdhina, Cong." Iyâ mè' ta' apolong, Bâ. Makè apolong adâ' remma'ana. Can kompoyya, "La apolong rapa dâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'." Bâ binè' nyambit è dâpor, "Ta' bisa, Cong. Orèng mon la towa jhâ' kerso'." Kerso' dâ' remma, Bâ, iyâ kerker jhâ' ta' maso'. Ada fase-fase perbedaan, ada sudah berubah. Lah, dalam kondisi ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, mantan anyar, perasaan mawaddana rajâ. Mantan laju, perasaan rahmana sè samporna. Kaulâ bân ajunan rabu dâ' ka'dinto kèng untuk adu'aaghina untuk mawadda bân rahmah, torè du'aaghi. Mantan sè kampa mandhâr bi' Allah èpasamporna'a perasaan mawaddana. Amin. Mandhâr èpasamporna'a perasaan rahmana. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi jhudhu mantan sè kampa, bânnè coma jhudhu è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat ka ajunan Allah pagghun èpapolong. Amin, Allahumma. Makanya setiap mantan nèka biyasana du'a sanèka, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan sè kaduwâ otabâ mantan sè kampa, papolongaghi akadhi ajunan mapolong Nabbhi Adam bân Siti Hawa. Ponapa Nabbhi Adam bân Siti Hawa? Nabbhi Adam bân Siti Hawa sareng Allah èpapolong è duwâ' alam. Nèka ampon lastarè èpapolong è duwâ' alam. Dhimèn, Nabbhi Adam èpapolong è sowarghâna Allah. Nabbhi Adam toron ka bhumè, sareng Nabbhi Adam èpapolong polè. Kalabân pangarep, mantan sè kampa ka'dinto mandhâr bi' Allah èpapolongè è duwâ' alam. Bânnè coma dhâddhi jhudhu è dhunnya, sampè' ka sowarghâ pagghun ta' sa-pèsa dhâddhi jhudhuwân lakè binè. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', ponapa kaunggulan Nabbhi Adam dengan Siti Hawa? Ca'èpon ulama, Nabbhi Adam bân Siti Hawa ka'dinto tamaso' nabbhi bân rasul sè palèng bânnya' pottrana. Siti Hawa ka'dinto andi' ana' binè' 24. Andi' ana' lakè' 23. Adhu, mon pas rèng Taman Sari nèndhâ Siti Hawa, insyaallah andi' ana' 47. Amin, ko, Bu. Mon rèng lambâ' kan bânnya' pottrana, kan, ghi? Andi' ana' 24, andi' ana' saghâmè', 26, biyasa lambâ'. Mala è compo' dân ghulâ mangkèn nèka bâdâ è compo' nèka, orèng binè' andi' ana' 24. Ghulâ mèkkèr, Bu, mon sampè' 24 jâ ta' osa ajhân, asim bângalto bukanana. Èngghi. Anapa mè' penting ana'? Al-Imam Ghazali atau Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali menyatakan, "Min a'zami maqasidin nikah li baqa'i naslil anam." Akabin ka'dinto salaèn ibadah dâ' Allah, salaèn ittiba' li Rasulillah, tojjhuwân sè palèng rajâ ka'dinto untuk ngaghungè na' poto bân. Anapa sabâb? Orèng nèka mon andi' ana', ghulâ bân sampèyan è dhunnya bhâkal samporna. Amin, Allahumma. È akhèrat bhâkal samporna. Amin, Allahumma. Orèng nèka mon andi' ana', pas ana'na saè, sè bhunga kaadâ' rèng towa napa bhunten? Rèng towa. Sampèyan andi' pottra, pas pottrana sampèyan è madrasah ka'dinto bintang tauladan, bintang pelajar, pas èziaragi, dan bintang di atas bintang pada tahun ini jatuh kepada dia. Dia adalah dia. Kan sanèka biyasana, ghi. Ketika èpanggil asmana, pas protokol adhâbu, "Dan kepada kedua orang tuanya, kami persilahkan menaiki panggung kehormatan." Èpanggil ta' èpanggil rèng towana mon ana' saè? Sè bhunga kaadâ' nèka rèng towa, padahal sè molang nèka ghuru. Ghuru belum tentu èpanggil. Èngghi napa èngghi? Ta' osa bintang pelajar, Bu', ta' osa bintang tauladan, kèng andi' ana' mennang lomba juara tong è kanto. Kadhârina bhunga, embu'ung acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Kèng mennang lomba juara tong, entar ka olèman, "Alhamdulillah, tang ennè' mennang, ya, Al-Khairiyah, èko." Entar ka arisan, "Alhamdulillah, tang ennè' mennang polè lambâ'." Tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Arapa? Jhâ' bân tèghâ ka kandhâ'ân, angghi. Tatangghâ ta' bettah pas acabis ka kèyaè. "Èngghi, kèyaè, ana' ambu nganu lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara tong." "Èngghi." "Lomba napa, kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Sanèka mon ana' sakèng dhâri bhungana, mangkana ana' nèka èdhâbuwâghi tsamratul qalbi, buwâna atè kaulâ ajunan, è dhunnya kabhungana ana' dhâddhi kabhungan orèng seppo. Nah, lebbi-lebbi ketika kaulâ ajunan ampon abâli ka akhèrat, ketika kaulâ ajunan ampon sèdhâ, tadâ' arebbhân sè palèng èarep kecuali du'a dhâri na' poto kaulâ ajunan. Pramèla ka'dinto, torè du'aaghi mantan sè kampa mandhâr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lekkas èpangaghungè katoronan. Amin. Èparèngè katoronan solihin bân solihat. Amin. Tor jhughân ajunan sadhâjâ sè rabu, manabi bâdâ sè ghi' ta' ngaghungè pottra, mandhâr bi' Allah èpalekkas ngaghungè pottra. Amin. Sè la ngaghungè pottra, èdu'aaghina pottrana ajunan èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sè bisa macellep dâ' kaulâ panjhennengngan, molaè dhâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mantan sè kampa, torè du'aaghi, mantan lakè' mandhâr padâ'â sareng pribadi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sè binè', torè du'aaghi, mandhâr mempunyai pribadi seperti Ghumaisa binta Milhan atau Ummu Sulaim, rèng seppona Anas bin Malik, sè ka'dimma Ghumaisa binta Milhan ka'dinto sala sèttong orèng binè' sè maso' ka daftar 30 sahabat Rasulullah yang dijamin masuk surga mulai beliau masih hidup. Amin, Allahumma. Sayyidina Umar nèka kerrèng, Bu'. Sayyidina Umar nèka tegas. Sayyidina Umar nèka kerras. Kèng Sayyidina Umar makè sakalè'na ta' toman dhuka'an ka rajina. Nèka Sayyidina Umar. Mangkana Abi Dzarrin nèka andi' raji. Rajina nèka serrèng dhuka. Kan biyasa rèng binè' makè è Durjan padâ sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. È Bhângkalan, Bu', è Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ ghi. La Abi Dzarrin nèka andi' binè, sè binè nèka ghighir malolo. Abi Dzarrin mèkkèr, "Sayyidina Umar nèka tako' rèng sabhârâng, sampè' sètan nèka tako' ka Sayyidina Umar." Akhèrra Abi Dzarrin nèka andi' ngen-angen, binèna sè ghighir tho' nèka èlaporraghina ka Sayyidina Umar, ma'lè bi' Sayyidina Umar èghighiri rajina Abi Dzarrin, kapan tako' rajina Abi Dzarrin ambu sè dhuka dâ' ka Abi Dzarrin. Berangkat Abi Dzarrin dâ' ka dâlemma Sayyidina Umar. Tok, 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 kan, tok, tok, tok. "Assalamualaikum." Ta' èjâwâb. Èdhing-kèdhingngaghi, ternyata è dâlem Sayyidina Umar tempona èdhukanè rajina. Abi Dzarrin pas nyorot, sareng sahabat èpanggil, pas bi' Sayyidina Umar èdhâbuwin, "Kakè ghellâ' dâ' enna', Aba Dzarrin?" "Bala, ya Amiral Mukminin." "Bâdâ apa?" "Rencana dân ghulâ mènta'a tolong." "Mènta'a tolong apa?" "Dân ghulâ mènta'a tolong ka sampèyan, binè ghulâ bâlâ'aghi. Kan sètan makè ka sampèyan tako', napa-napa polè binè ghulâ. Binè ghulâ è roma ghighir tho' ta' bu-ambu. Dhâddhi mènta'a tolong ka sampèyan orèng sè palèng èkatako'è. Binè ghulâ bâlâ'aghi, ma'lè ambu sè ghighir ka ghulâ." Terros? "Yâ, kèr-pèkkèr burung sè mènta'a tolong." "Arapa?" "Jhâ' sampèyan èghighiri binèna padâ ta' alabân. Ghu ta' padâ bân ghulâ sampèyan." Kadhi napa jâwâbbhâ Sayyidina Umar? Sayyidina Umar ka'dinto pas adhâbu, "Ya Aba Dzarrin, hiya qad waladat auladi." Tang binè rè sè ngejjhennaghi tang ana' kabbhi sè bânnya' ro. Tang binè sè ngandung tang ana' sè bânnya', tang binè sè nyosowèn tang ana', tang binè sè atana, tang binè sè abâ-kombâ, tang binè sè ara-kora, tang binè sè asapowan, padahal ajiyâ tang kawâjibhân. Dinah Aba Dzarrin, rèng binè' mon karo bânnya' kandhâ, jhâ' sampè' labân, jhâ' sampè' ghighirin, lebbi sampè' ètokol. Rèng binè' lakona jiyâ cè' bânnya'na è roma, rèng binè' tanggung jawab, nanggung tanggung jawab rèng lakè' dhâri kalakowan rèng lakè' èghântè bi' rèng binè'. Mèsem kabbhi pakembung, yâ. Can sè binè' è bun tèmor, "Katona tang lakè' èghibâ'â lè ngèdhing kopèngnga èko." Ah, ngoca', kennèng ngonjhâng polè jâ kana' èko. Lakar jhârâng èpalabânnaghi bi' rèng lakè' sampèyan, ghi. Torot abâdârin, rèng binè' jhâ' lakona sara, rèng binè' jhâ' è roma lakar ta' alako sara, lakar ta' alako berrâ'. Kèng rèng binè' è roma lakona makè ta' berrâ', ta' bu-ambu, marè sapowan ra-kora, marè ra-kora bâk, èngghi. Unjuk rasa rè, Ka', è Bun Tèmor rè, Ka'. Rèng binè' jhâ' lakona ta' ambu sakalè abâdârin. Rèng binè' jhâ' lakona molaè jhâghâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho', tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè'. Artèna, dâri kisah ka'dinto, kaulâ bân ajunan èajhâri nèmbhâng. Rèng lakè' ketika nèmbhâng ka orèng binè', insyaallah ketika mangghi sèttong kasala'an, ca'èpon orèng Taman Sarè, gara-gara ojhân saarè, jhâ' sampè' nèmor sataon èpaleddhuk. Gara-gara rèng binè' sala sakalèyan, jhâ' sampè' kabhâghusân sè nya'-bânnya' tadâ' artèna. Jelas? Paham? Rèng binè' kodhu nèmbhâng ka rèng lakè'. Rèng lakè' bhunten ta' ngandung. Rèng lakè' bhunten ta' rembi'. Rèng lakè' bhunten ta' nyosowè. Kèng rèng lakè' ka'dinto, ca'èpon orèng Madhurâ ngangghuy èlmona kocèng, bângal patè tako' lapar. Rèng lakè' bânnya' alako ka Malaysia, ghâgghâr dhi bangonan matè. Bânnya' rèng lakè' kapal pinang, alako TI èkaghâgghâri tana matè. Alako alajâr, takellem matè. Sèra sè èpèkkèr rèng lakè'? Tako' binè ta' ngakan, tako' binè mellas, tako' binè ta' padâ bân binèna tatangghâ. Jelas èngghi? Rèng lakè' mangkat ghi' lagghu molaè lem-malem, tengngana dâgghâ bungko', ghârighi'na dâgghâ dhâddhi pol-empol kabbhi. Kadhârin sara alako, mangkana tèmbhâng. Ketika mangghi kata' sayan dâri sè lakè', kèrèna jhâ' tang lakè manossa, masa' bhendherrâ tho', adâ' rèng akabin nèka tanpa tokar, kabbhi bâdâ tokarra. Èngghi. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan orèng tanè ta' atokara, kèyaè bân nyaè atokar, Bu'. Kèng karo kèyaè bân nyaè mon atokar è lowar èpamarè ka lem roma. Ghulâ bân sampèyan mon atokar è lem roma èpacerrèng kalowar. Dâ' remma, Bu'? Samènggu ta' nyapa mon atokar, ya ongghu. Parcajâ. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, ma' lè ghâmpang nyapa, biyasa'aghi asolat berjamaah. Orèng nèka mon biyasa solat berjamaah, ca'èpon Imam Ghazali, makè atokara lakè binè ta' kèra abit. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân, orèng nèka mon biyasa abhâjâng berjamaah, sè abhâjângnga kadhibi' ta' nyaman. Percis ghulâ bân sampèyan, abhâjâng berjamaah ta' nyaman. Biyasana abhâjâng kadhi. Sampèyan mon bân lakèna, Bu', aberjamaah, Bu'. Makè atokar ta' kèra abit, ta' kèra samènggu. Sobbhu atokar, dhuhur ta' nyapa, asar ta' saremmo, maghrib sè lakè ongghâ ka langghâr. Sampèyan ghu ta' la kèr-pèkkèran. Noro' apa enjâ', yâ, ghi? Aberjamaah tempona cè' bâji'na. Ta' aberjamaah, biyasa nengko' aberjamaah. Akhèrra la ngalaè kèya. Neng-enneng du-paddu bun mordhâjâna langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit bâ ghellâ' ta' saremmo. Ta' nyambit lakar kennengnganna nyambit. Akhèrra nyambit lo'-cèlo'. Amin. Sè lakè' akarettek è adâ', "Tompes saremmo mon satèya jâ." Saremmo ta' saremmo? Barokana solat berjamaah. Polana raka'at partama la nyambit, raka'at nomer 2 bi' sè lakè' pas èpalanjhâng Fatihana. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè' san-mèsan, kah? Amin. Bârâs ta' bârâs? Sè lakè' pas akarettek, "Èberri' mon kèdhi' rè." Mangkana berjamaah. Ca'èpon Imam Ghazali bâdâ tello'. Mon toro' lakè binè nèka jembhârâ. Sè partama, qutul halal, rejekkè sè èparèngaghi ka rajâ kodhu halal. Sè nomer 2, shalawatul khams ma'al imam, abhâjâng berjamaah. Ngghi? Pas sè nomer tello' ka'dinto along-polongan kalabân orèng soleh, along-polongan kalabân orèng saè. Pasèra orèng akaluwarga, rejekkèna halal, bhâjângnga berjamaah, along-polongan bân orèng saè, kaluwarga nèka èkatentrem, kaluwarga nèka èkarukun, mandhâr kaulâ sareng ajunan saka'dinto jhughân bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto torè du'aaghi, akadhi ghi' bhuru mantan sè kampa mangkèn. Sè lakè' du'aaghi mandhâr padâ bi' Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Amin. Sè binè' torè du'aaghi mandhâr padâ'â sareng Ghumaisa binta Milhan. Beliau ka'dinto sahabat Rasulullah, sakèng dhâri bhâghussa ka lakè dâ' ka Abu Talha, sampè' bi' Kanjeng Nabi molaè ghi' odi' èjhâmin ampon maso' sowarghâ. Rèng binè' bân rèng lakè' nèka sè palèng penting nèka akhlak, Bu', èngghi napa èngghi? Mon la akhlak saè, rèng lakè' nèka makè sè binè' biyasa, aghâr sè molèya ka compo'. Sè lakè' dâteng ajhuwâlân rè'-narè', panas, ta' ollè pèssè, ojhâng. Kèng sè binè' mon akhlakka bhâghus ta' maraddheng mèsem. Kadhi napa sè ajhuwâl, Ka'? Tao, Lè', cè' seppèna. Mèsem sè binè' ghi' sanèka rèng ajhuwâl, Ka', ampo paju, ampo enten. Tinggal makè ta' paju, Ka', kor sabbhâr. Insyaallah ollè ghânjhârân. Torè maso', maso'. Lega ta' lega atèna sè lakè'. Bi' sè binè' pas èngalla'aghi aèng, nèka aèngnga, Ka'. Nèka ettèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Arapa mè' aghellâ', Bu? Maksoddhâ tako' kopina èpadhâddhiyâ kopi, oh, teppa' kerrèng apa sampèyan, Bu? Ta' andi' pèssè. Kèng mon sè binè' bisa jembhâr, kèng mon sè binè' bisa mèsem, lega rèng lakè'. Ternyata kabhunga'an nèka ta' èokor kalabân material, tapè èokor kalabân solèna. Lakè sè solè, rèng binè' atèna sè solihah, mandhâr mantan sè kampa saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pokol bârâmpa mangkèn? Pokol 4. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Bhunten, nyè, ka'dinto ampon pokol 5.30 èngghi. Nèka mon terrossaghi, mon bâdâ sè ghi' ta' abhâjâng asar, ta' epo' ghânjhârânna sè ngajhi nèka dhâggi', pon. Marè abhâjâng. Terros, sampè' Isya ngajhi ghi. Sampèyan lèngghi sampè' Isya cokkowa. Sanggup lèngghi sampè' Isya? Iyâ, lèngghi jhâ' aghuliyân, Bu. Ghulâ ngallèya kanongkèsan marèna èngghi. Ta' èpatoto ka kanto nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, saya ulang. Dhâddhi sè partama, ghi ka'dinto tajhizul mayyiti idza mata. Arabât mayyit ketika matè. Ka'dinto termasuk min sunani Rasulillah. Sè nomor dua, wa it'amud dhaif idza nazala. Aparèng kaangka' dhâ'ârân ka tamoy ketika tamoy ka'dinto ampon maso' ka dâlem compo'. Sè nomor tello', wa tazwijul banati idza balaghat. Makabin ana' binè' ketika ana' binè' ampon bâlik, nèka sonnat èdhuliyaghi. Sè nomer empa', ponapa? Aghâr sè bânnè dhâri sètan, tapè termasuk min sunani Rasulillah, èngghi ka'dinto wa qadha'ud dain idza wajaba. Majâr otang ketika la andi', ketika dâpa' ka bâktona majâr. Sè nomer lèma', sè terakhir, wat taubatu minadz dzunub, atobât dhâri dhusa ketika kalakowan dhusa ka'dinto lastarè èkalako. Mandhâr kaulâ ajunan sè lèma' ka'dinto bisa ngaghârraghi, sehingga kaulâ ajunan termasuk dhâddhi orèng sè ngèrèng lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Shahibud da'wah wa shahibul hajah, Kiai Haji Sabilal Rasyad, Kiai Haji Sa'roni sakeluarga, mangkèn abâdâ'aghi acara ka'dinto, bânnya' biaya sè èpakalowar. Karna ka'dinto termasuk ibadah, termasuk kadhâbu aulim walau bisyatin. Biaya bânnya' èpakalowar, mandhâr bi' Allah èghântè'ana kalabân ghântè sè lebbi bânnya' bân samporna. Amin. Mantan sè kampa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr sareng Allah èpadhâddhi jhudhuwân sè langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Èparèngè na' poto solihin bân solihat. Amin. Èpaghâmpang rejhekkèna untuk syarat ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Ajunan sè rabu nè, bânnè kèng ta' sibuk, bânnè kèng ta' sengka, bânnè kèng ta' ngantok, bânnè kèng ta' andi' lako è dâlemma bâng-sèbâng. Kèng dhemmi nyamporna'aghi acara sorè mangkèn, ajunan rabu dâ' ka'dinto kalabân kompak, ta' nemmo katoju'an dhâghâlèng, manjheng, manjheng toju' è tana èngghi. Rabuna ajunan ka' kanto, kèng dhemmi nyamporna'aghi acara, èdu'aaghina, mandhâr bi' Allah sampèyan èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât. Mangkèn acara nèka sukses kadhi ka'dinto, bânnè marghâ ghulâ dâteng ka' kanto, bhunten, kèng marghâ sampèyan rabu kabbhi dâ' ka'dinto. Ghulâ makè dâpa' dâri Bhângkalan ka' kanto, kèng mon sampèyan tadâ' entar, gagal ta' kèra bâdâ pangajiân, ghi. Sampèyan tadâ' entar, ghulâ karèng dâpa', pagghuna pidato. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Rèng Jhâlâu pas ngoca', "Ta' bârâs." Dhâddhi mangkèn ka'dinto, du'a bisa èsombhângngaghi kalabân bânnya' kadhi ka'dinto, kèng marghâna ajunan rabu. Maka ajunan sè rabu ka' kanto kalabân nyempattaghi meskipun bâdâ kalakowan è dâlemma èdinggâllaghi, panjhennengngan sadhâjâ èdu'aaghina mandhâr bi' Allah èpadhâddhi orèng sè lanjhâng omor tor barokah. Mandhâr ajunan sè rabu ka' kanto sareng Allah ghi' èpadâpa'a ka Mekkah Madinah. Ajunan sè rabu mandhâr sareng Allah ta' èpasèdhâ'â kacuali asango la ilaha illallah. Amin, Allahumma. Sadhâjâ du'a sè ampon ènyo'onnaghi ka Allah ghi' bhuru, insyaallah du'a ka'dinto èijabah sareng Allah. Baik du'a dâ' ka shahibud da'wah, baik du'a dâ' ka mantan sè kampa, otabâ du'a dâ' ka ajunan sadhâjâ. Karna ulama nèka adhâbu, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika bâdâ perkompolan pas dâpa' ka bitongan 40 kadhi mangkèn, maka dâri 40 nèka bâdâ sè èangka' dhâddhi wali sèttong salama akompol ghi' ta' sa-pèsa. Dhâddhi mangkèn nèka insyaallah bânnya' sè dhâddhi wali, bân dâri sè wali nèka du'a sadhâjâ sè èarebbhaghi ghi' bhuru ètarèma sareng Allah. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto bhâng-sombhâng dân kaulâ sè bisa èatorraghi, nyo'on sapora atas kacangkolangan, ta' bisa abu-dhâbu bânnya', Bu', èngghi. Karna è ka'dinto nèka ghuru dân kaulâ. Dhâddhi ta' onèng sè aghâjâ'â kaulâ. Mon è lowar kaulâ aghâjâ' è kanto tako', apellowan nèka bhâghellâ'. Bâru' mangkèn kaulâ pidato nèka mello èngghi. Èngghi, salasa nèka pas bi' sampèyan ècengngengngèn bhâghellâ' ta' ambu sakalè. Dhâddhi bâk bâdâ tako' èngghi ya kaulâ èngghi. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher sè èpadâpa', asli kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora, Ka', tako' bâdâ bhâsa sè èangghep kasar, kalèro, ta' parjhughâ dâ' pangghâlina ajunan. Sapora'aghi, Ka', èngghi. Bu', sapora'aghi, tako' ghellâ' bâdâ bhâsa sè èangghep menyinggung sampèyan. Lakar sengaja èsinggung bi' kaulâ sampèyan, Bu'. Mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, mandhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten, Yai, ajunan. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a, Bu, ghi. Èpakon tutup. Aslina ghulâ kèng ta'dhiman ka ghuru dân ghulâ. Ghulâ ta' biyasa adu'a. Ghulâ compo' lo' toman notobhân. Biyasana tokang bukka' ngetthok, Bu. Pangajiân, Bu. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها، برها وبحرها، أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم ألف بين العروسين يا الله. اللهم ألف بينهما. اللهم ألف بينهم كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء. وألف بينهم كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة. وألف بينهم كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا. وألف بينهم كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى. وألف بينهم كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء. وارزقهم أولادا مباركين، وارزقهم أولادا صالحين، وارزقهم رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد. ربنا تقبل منا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أخيرا، ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.